Bienvenue sur ma chaîne. مرحبا بكم في قناتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Bonjour tout le monde. J'espère que vous allez très bien. Donc aujourd'hui, je vais faire des bottes. Je vais faire des mini et deux grands. Inch'Allah يعجبكم. Donc je vais غادي نبداو 3 الكيسان ديال الفينو، 2 كيسان ديال الطحين، 2 grands verres à thé d'eau, de l'huile d'olive. Là, j'ai 3 cuillères à soupe de lait déshydraté. J'ai du nigel, un peu de sel, une grande cuillère à soupe de levure, une grande cuillère à soupe de sucre. Donc, كما قلت لكم خصني 3 كيسان ديال الفينو، 2 كيسان ديال الطحين، 2 كيسان ديال الماء دافي، 2 معالق ديال الزيت. خصني معلقة كبيرة ديال الخميرة، معلقة كبيرة ديال السكر، معلقة صغيرة ديال الملحة، 3 معالق ديال الحليب غبرة، وشوي ديال السانوج. Donc là j'ai commencé, j'ai mis mes 2 verres d'eau plus ma farine et mon sucre. Là je vais rajouter ma semoule. المهم درت الماء ديالي ودرت الخميرة والسكر ودرت الفينو ديالي، دوك 3 ديال الكيسان. غنزيد عليهم الحليب، هذا غبرة. Donc j'ai mis la semoule, la farine, le lait en poudre. Donc je vais faire travailler ma machine. Ce bot est vraiment hyper léger et très moelleux. Donc je vais le farcir. J'ai une autre vidéo, je vous montrerai comment j'ai farci les mini بطبوط. المهم راه عندي فيديو غادي نحطو ان شاء الله غنوريكم باش عمرت داك البطبوط الصغيور. Donc là ma machine travaille. Juste la semoule, l'eau, la levure et le sucre. Donc là j'ai rajouté ma farine. المهم زدت الطحين ديالي. انا درت 2 كيسان ديال الماء. Donc ça dépend les farines. Donc vous pouvez rajouter un demi-verre d'eau si vous trouvez que la pâte n'est pas très collante. المهم là غنزيد 2 معالق ديال الزيت البلدية. Donc là j'ai rajouté 2 cuillères à soupe d'huile d'olive. Je fais travailler ma machine. Donc là je rajoute mon sel, زدت الملحة. غادي نخلي la machine تخدم. Donc la texture doit être collante. Donc si elle n'est pas collante, rajoutez un demi-verre d'eau tiède. المهم العجينة خصها تكون تتماسك في اليدين. Donc voilà, moi j'ai pas la bonne texture, donc je rajoute un petit peu d'eau. المهم انا زدت ليها شويه الماء، قولي واحد نص كاس. اذا درت 2 كيسان ديال الماء وزدت نص ديال كاس واحد. شوفوا نتوما على حسب الطحين ديالكم. Voilà, là je vais rajouter mes graines de nigel. المهم زدت السانوج ديالي. Voilà, ma pâte est prête. غادي نخليها تخمر. Donc voilà, je vais la laisser lever. Elle est bien collante. À peu près une demi-heure. المهم واحد نص ساعة غنخليها تخمر. راه هاد البطبوط كيجي رطاب زويون. Donc là ma pâte a bien levé. Je vais la dégazer. J'ai pris un peu de semoule extra fine pour travailler la pâte. المهم غادي نحيد ليها الغاز اللي لداخل. راه زيد شويه ديال الفينو باش نقرص به. Voilà, vous farinez votre plan de travail avec la semoule. Voilà, vous la dégazez un petit peu, pas trop. Vous avez vu, c'est une pâte très collante. متخافوش منها واخا كتلصق في اليدين. Donc là je vais diviser ma pâte. Voilà.
غادي نقسم العجينه ديالي، حيت بغيت ندير جوج بطبوطات موين، والاخرين غنديرهم صغيورين كما قلت لكم غادي نعمرهم. Donc là j'ai divisé ma pâte en deux, l'autre pâte en deux, parce que je vais faire deux moyens botbot et le reste je vais faire des mini que je vais farcir. Je vous montrerai à la prochaine vidéo Inch'Allah comment je les farcis pour pas que cette vidéo soit trop longue. Voilà, là je travaille mes deux pâtes d'abord que je vais laisser lever. Donc ces botbot se cuisent sur une poêle. المهم هاد البطبوط راه ديال الفراح ولا ديال المقله ولا كيفاش تقولوا نتوما، المهم حنا كنقولوا ديال الفراح. Voilà, je prends l'autre pâte. Voilà, donc je l'étale. Ça c'est la deuxième pâte. المهم هادي العجينه الاخرى اللي بقات ليا شتي هي باش غندير دوك لي ميني بوطبوط ديالي، دوك البطبوطات الصغار. دونك جي بري ان سيركل، وانا نيمبورط بياس رون. المهم ها نتوما شفتو في الفيديو راه كلشي واضح، كديروا الفورمه اللي بغيتو. انا بغيتهم شويه موي، ماشي صغار ماشي كبار، المهم تقدروا ديروهم صغار على هكا. Donc vous mettez un cercle petit ou grand comme vous voulez. Moi j'ai pris ni petit ni grand. Donc voilà, on continue. Voilà. Voilà, j'ai fini ma pâte. Là donc voilà ma pâte. Je l'étale. Faut pas trop l'étaler. Pour avoir vraiment des bons bot moelleux, faut pas trop l'étaler. المهم ما تقرصوهاش بزاف، خليوها شويه غليظه باش يجيكم البطبوط زوين. Voilà, je vais finir la deuxième, la même chose que la première. Voilà, vous l'étalez. Il me restait le reste de la pâte là pour les mini botbot, donc je l'ai ramassé et je refais d'autres petites boules. Voilà mes botbot. Voilà, ça m'en a fait 10 petites et 2 grandes. المهم درت لي 10 كبار وجوج موين. المهم دابا راهم خمروا، شفتوا كيفاش طلعوا. دابا غنمشي نطيبوهم. دونك ça a levé. J'ai laissé à peu près 5 à 6 minutes. Voilà, on va commencer la cuisson. Donc ils ont bien levé. المهم راه خمروا، غادي نبداو نطيبوهم. Donc là j'ai beurré، non j'ai huilé pardon ma poêle ولا طاجين ديالي. المهم درت بديت بالبطبوطات الصغار حيت هما اللي بديتهم هما الاولين. Donc j'ai commencé par les mini botbot car c'est avec ça que j'ai commencé au début. Donc ils ont bien gonflé. Là chaque 30 secondes il faut les retourner pour avoir vraiment un botbot moelleux hyper léger, cuit des deux côtés pareil. Donc chaque 30 secondes il faut les tourner. المهم كل 30 ثانية خصكم تبقاو تقلبوهم باش يجيو مهويين لداخل وخفاف. هاد لا تكنيك زويونه. وديروا ليهم الزيت مره شويه الزيت. Voilà mes botbot, ils sont prêts. Donc je vais continuer ma cuisson. Voilà, des autres botbot aussi. المهم شتو كي كيجيو رطبين وخفاف. Donc ils sont hyper moelleux. Voilà, vous mettez un peu d'huile au milieu de votre poêle et avec votre pinceau vous
Voilà, vous mettez un peu d'huile dessus et vous continuez la cuisson. Donc voilà, ma cuisson est prête. المهم ما طيبتهم، دابا بغيت نطيب البطبوطات الاخرين. Voilà, j'ai un peu huilé le dessus. Bon, vous faites la même chose, chaque 30 secondes, il faut tourner le bot-bot. Voilà, j'ai huilé un petit peu, ça donne du goût et la cuisson se fait plus rapidement. Voilà mes bot-bot, j'espère qu'ils vous plairont, Inch'Allah. Ils sont hyper légers, hyper moelleux. Et mes mini bot-bot que je vais remplir, Inch'Allah, je vous montrerai la prochaine vidéo, Inch'Allah. المهم البطبوطات الصغار غادي نعمرهم إن شاء الله، وغادي نوريهم لكم في واحد